azünger. Tenüngsang 127 tokong ka. Kibubai kiji meyanglura, iba kisürtem tamajung nung külemer. Kibubai yimtiji naka menira, tanükerji tamajung dang naka lir, ibai Tsüngrem o lir, sarasademer. Pa Tsüngrem, mapang tajunga, nai onok nem moaja, Tsüranggong nung RD office ka lapoktettsüsa, amenoktettsüsa, nai moaka agüja, rongsenlema nai moatsür külen, iba ta nungi tenzüker, iba ki ajunga na nem bendanga agüja. Shiroksa arogi mentir parnok ajak Tsüngrem metetba lenir tajung ka südakjang ta sarasademer, sentsüwangshi kodang ajunga na meyongtsü. Amen. Tanü February 2-ni, asen taküm Tsüngrem Yisu Khrista tenüng nung, iba office building, BDO, RD Block Tsüranggong nung lapoktsü. Benediction, Pastor Brahman Baptist Church, followed by lunch. Eneka moikhan aji lobole program tu short te eneka thakibo. So, now I give time for a welcome speech to our BDO RD Block Cherangon. Respected Chairperson, Honorable Minister, Higher and Technical Education, Tribal Affairs, Government of Nagaland. Moi 2019 te itu Cherangon Block join kura time te, itu BDO office building to construction kuribo karne already approve kurina thakishe. After I joined, and then after a few weeks, I think it was in the month of August, September, we started off with the site leveling and the construction. Ena kurina aji itu te punchi kena, ena inauguration date ase. Itu BDO office building construction kuribole to ami khan la yate Honorable Minister Shri Temjen Imna Along, tai pra initiative loi kena RD department logote approval loi kena fund ani di kena itu ghor banai dishe. Ami khan Cherangon range te thaka manu khan bi tai ke bishi khushi pabo lage. Aro ami khan la RD Minister Shri Metsübu Jamir aro Director takhan pra bi ami khan block ke approval di kena, fund tu di kena, to materialize kurishe. Ta sob ke bishi khushi pai ase. Fund thakile bi contractor pra mon di kena nakurishe koile to kam to khotom kuribo napare. Ami khan la yate contractor Mister Zuben, tai fund ekla nohoi kena time and effort di kena, to mon di kena pandemic thakishe, lockdown thakishe, time kam to flow jabo para nai. Hoile bi still then stagnant nokuri kena tai bi ekdom mon di kena kuri dishe, tai ke bi bishi khushi pai ase. Asen lenir yangi iba merang mentenzüker asen Naga lima lenditsü asoshi tsürabur tajung lenir aika melentepa arua lir. Aser tanü pa tukur külen tang ashi ama yangi block office ka nüngdak ta jiteta, tekeratiba nung iba ki yangerteta, tanü asangsang nung asenok iba sentong agitsüsa Tsüngremi moatsüogo, Tsüngrem tenüng sangdi. Kanga dang mazüng ya lir, aser yamaji Naga lima, Ao lima, aser Tongtibangsa asen 30 Alongtaki Assembly Constituency nung asen leniri development balala, project balala aika bener arua agi inyakba asenok ajaki angur. Aser kanga dang pelar. Tsüngremi pa dak maneni moajang. Küm aika dang, yangi merangma nung border magistrate amenoker liaru, saka küm aika, tenüngdang, tenüngdang küm aika süyodaktsü. Aji saka asen lenir arua agi, pa jakrepranga, border magistrate asüyonga arua agi timba yangi lia alima arbang dagi tena liogo ta asüba aji ka shisemer. Tang ashi ama, asen tsürabok nunger, Merangmen block nung aliba, witiwitem, yimtsüngtem, ajak anisüngzüktsü asoshi, iba ki ya yangerteter, joko aji office ta jateter alir asüdong. Stafftem, takok tashi, timtem aka, nenoki mapang shidak nung, nüburtem nüngdakba ajak inyakteta aotsübaji, kanga dang nenok mulungjang nung lidaktsüner, aser ozü Tsürabok nunger takinübaja. Yimai ta office sar nema yurbo, staff, koba department südir saka, ajak arua agi külemi liru metema lia aotsübaji, lidaktsüner ni ta asüba ozü tsüngong tenüng nung, ibaja officertem dang metetdaktsür. Odang, tanü aser asüng tarutsü anogo nükla asen lenir asoshi Tsüngrem nungi arishi mishija aser anema tokjang ni tarutsü ozü nüburtem asoshi mapa tajung asoshi inyaka aotsübaji ozü Tsürabok sangera yangji shilem tuluka dang lir, aser Tsüngrem züngdang arishi anogo mishija asüng arutsüba anogotem asoshi asen lenir Tsüngremi maneni ta moajang ni ta asüba aji ozü Tsürabok sangera ajak tenüng nung tepelaba o shisemer. Ya asenok Tsürabok Merangmen nung tanü BDO office inaugurate sütetba ya asenoki government den kanga dang pelatsüla. Tanü koba government of the day lir, ibai meranga initiate asüba, aser iba ya inyaktetba. Iba mapa ya asenok to government form sür to, Merangmen nung kechi office mali ta asenok first to, knowledge to, BDO office makaba otsü ashia. Iba mapang nung to, Dr. Nikki Kire, RD advisor liasü. Ta jembir sülen, pa initiative nung, pa ya, iba mapa ya first ko anguba. Ta sür ola metsübu tanü Honorable Minister lia, pa ya ajak nung nungi ta ya lia, ta dang shia ta. Yangi VDB tem, anakla alemba nir nenok, yima ajak nungi block nungi kuina ka lir, nenok ajak atema ya, nübur yaritsüsa, nübur yaritettsüsa, iba office nungi tenzüktsü, nenok maparen ajak. Iba jagi, iba office ya, kodang asenok tenzüka aodang, tang light ama lia, tzü pipeline ama lia, nenoki meraketa yutsüngma. Asenok timtem tulutibaji, government property ta sürabang sülaka dang odaktsür. Merbranger, sense of ownership maka. Pei ki koma saba sa ayur asenoki. Pei ki koma ajak ki aküm ketaktsüna ayur yamaji asenok Tsürabok sangre iba office ya aser yangi aliba government office tem ajak ya ayutsü merangtsü. Scheme angutsüba, Aser repairing angutsüba office masü ya. Nübur aika, jokola BDO office arogo retaining wall aser fencing ya kong shiba inoktsüdang aikabo jokola bilemdar ya. No. Ya, government is of the people, by the people and for the people. Aoja, kechi nüngdak lir ibajibo, asen BDO la lir nungji, iba nungji nüngdakji repranga forwarding ka bener oa merangtsübaji nübur indang khuret. Saka asenoki preserve sa junga ayutsübaji asenok mapar. Alima melenshidar. Merangmon block ya, it should become the most beautiful and best block in Nagaland. Aser ibaji officer tema agidang masü, pei citizen aser yangi Tsingrangba nunger khuret. Government ji limitations aika lir. Tang tanepang aitang lenmang ajak ya tera arem ya saba süra angur. Ibaji video lai ni photo ji angua lir kar yok, yaji ya kene to meranga nai ajak ya saba südaktsüogo. Kechiyong inaugurate asütsüba asünungji koma lir ta ibaji ni tera asüngdang ya. Aongdang kümka lia oa ta sawa bi. Saka ya asenok ajak khuret ako. Ta ni ADC ba dang ashiogo. I want a complete contour mapping together with the master plan of Merangmon block. We need a center of excellence for sports. Government of India is willing to sanction, but it cannot be for a village. It has to be for a government. Jaga kong lir. At the same time, during my time, at least as a MLA of this area, yeah, with my own department, I want to have a small achievement here. Iba jagi contour mapping sür master plan ka inyak nung ajungtsü. Just before I came, I had a talk with my director. Even if higher education doesn't have a college here right now, can we have a student resource library in Merangmon? She said, "Yes, sir. Why not?" Plan nung inoktsü ta shio. At least, Tsirangkong students tem atema as good small library here. Ibaji jokola higher education indang peon chowkidar kabo arutsü to. Office kabo maintain asütsü to tilaka. Can we have a tribal affairs office or a tribal resource center? Why not? Yaküm tashibo border affairs nung tolong nung inoktsüogo. Liangmen nokpondang. Asenok yangi border area nung alir, border guest house ka dang amali. Merangmon kodo arur agütsütsüba dang masü. Saka iba block ya asenok ajak indang khuret asütsüla. Junga ayutsüba, aser decorum maintain asütsüba. Ni video la dang asüngdangerba na quarter lir mali dang mali. Kong alitsü. Ta yamaji asenoki khuret agitsüla. Tanübo office tajung ka. To be very honest, in such a small area, this office has been quite well done. Ni tanga jaga nunga BDO office nguogo, the quality of workmanship is very bad. At least, yeah, but this is decent enough. With that meager amount, iba tashi inyaktetba yabo junga ta contractor ba ja tenüng asangar de. Ta asenok ajaki Merangmon block ta asüdangji asen Tsirangkong. Asenoki meranga initiative agia Merangmen block ya jaka tajung ka kümdaktsütsüba merangtsüla ta ayongzüka ta. Ano shitakba jembi nungbo iba block nung ya asenok hao government lir aser hall ishika südar complete sa arudar. Asenoki temulungjang ajaki inyak nungbo, this acre to 29 acres is actually very small. Kanga dang tila ko. If full-fledged as a border developing area, asenoki inyak nungbo ya kanga dang tila ko jagi. Iba jagi anasa lir yimer danga, Chungtia tim Longpa, nenoki extension of Merangmen ta ser, acre metsütsü semermerbo agütsütet nungbo kanga dang ajungtsü ta shia ta. It's not necessary that only in 29 acres congested sites. Shibai metet kenabo, video la jagi yangi RD rest house ka inyaktet nungbo ajungtsü to. Na? 15 Finance Commission nungi yaritepa office ka, mesüra bang quarter ka. Ta asünung jagaji nüngdaktsü ya. Aser yimya ka agi officertem yagi office anasa kidang nung meliner. Mesüra bang parui paji taji min pronga lir asenoki. Ai, video laji iba nungji dang alir nungji ta na. Ta, in a very small sentence I'm saying, asenok ajak nang initiative asütsü. And kindly, ken mapangbo tang unprecedented rain lir, ken Tsürangnung nunger ajaki yangi social work asütsüla. Merangmen ya arem küma meyutsütsüla. Aser lastly, private nisung, hao? Ajakji nüngdaker ao saka, ali yangi memeshitsüla. Tangbo ashir ao, government nüngdak nunungbo toktsür aotsü ta, shibai toktsünütsüla, anemsüoa agi asenok. Na, kisa adoker, an ayur süngdong lidong sema adoker, munütsü to. Saka ibaji tamajung ashir masü. Nüngdakra bang civilian area ka yutsü, aser government area nungjibo, takta asenoki encourage masütsüla. Aser nükshia merprangtsüla. Civilian area jibo civilian area ta sür ayutsü to protect, empower merang. Tang Longchong nung alima ka o. Olta landowners ta shirang compensation mishir ta, lenmang atutsü ta, asünung magütsütsü ta shir, Kuzüdong ka, tila ka dang raksa nung merjang metsü mishir to. Ta ya shia kane ibaji shio. Ta iba melenshi lir ibaji ki asenok ajaki Merangmen block ya kanga dang meimdi arung. Aser asenok ajak indang block aya. Ta yanglushia, yangluteta aotsübaji merangdi arung ta kü o iba nungji dang atemer, tanü iba BDO office ya Tsüngremi asen Merangmen block nunger ajak atema temoatsü ka sangma ta kü temulungjang sarasadem inaugurate asüba maongka, RD ya agütsü nungji, RD minister ba okula metsübo, pa mali nunga, aser BDO la, BDO ba nunger danga pelaba, VDB danga pelaba, o shia dang kü o atemer, kanga dang pelar. Thank you. Asoshi, na nem tenüngsang agüja onok ajak sensa lidi, Oba na mesenshiba tanela ain agi, taküm shia kümzüka aoa banga lenaniang ni ta sarasademer, Oba nai koda mulungur yamaji dang sang.